السلام عليكم البنات، ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. تجيكم هذه فيديو ان شاء الله تلقاكم في صحه جيده يا ربي. Bonjour tout le monde, j'espère que vous allez bien tous. Donc aujourd'hui on vient avec une nouvelle recette, ça va être des fenouilles farcies à la viande hachée. Donc هنا البنات اليوم راح نديروا دولمه تاع بسباس محشيه بلا فياند هاشي. ان شاء الله نشوف مع بعضنا المقادير. نحتاجو شويه بسباس كما راكم تشوفوا، حبيبات على حسب العائله تاعكم. لازمنا شويه دجاج طيبوا به المرقه تاعنا، شويه زبده، البصل، حبه تاع ثوم، سنينه تاع ثوم، حبه بيض، شويه جلبانه، الزيت والملح ولا فياند هاشي تاعنا، معها شويه بصل، شويه معدنوس الى شابلور باه نديروها في لا فياند تاعنا. Bon les filles, là on aurait besoin de quelques fenouilles. Ça dépend de votre famille, vous êtes beaucoup ou pas. Là j'en ai pris 3. Un peu de poulet pour faire notre sauce, un peu de beurre, un oignon haché avec une gousse d'ail, un œuf, un peu de petits pois et du persil, un peu d'oignon et une autre viande hachée pour la mettre dans les fenouilles, avec la chapelure, un peu d'huile et du sel et poivre. Voilà. Donc là on va commencer notre préparation ensemble. Donc là on a mis notre viande hachée avec le persil et les oignons. هنا البنات درنا اللحم تاعنا كما راكم تشوفوا، ودرت فيه شويه معدنوس شويه بصل، وراح نكملوا الحوايج الاخرى يعني لي زيبيس. نديروا شويه في الكحل كما راكم تشوفوا. Là je rajoute le poivre, je rajoute un peu de gingembre, et je rajoute un œuf, un peu de chapelure, et je mélange le tout. وهنايا البنات نبداو نديرو في المرقه تاعنا. وجدنا الحشوه تاعنا من هنا ونديرو المرقه تاعنا. نديرو هذاك الدجاج، نديرو معاه شويه زبده، شويه زيت، ما نكثروش، ما عندناش ميدمه. Là, les filles, on met notre poulet, on rajoute une noisette de beurre avec une cuillère d'huile. Voilà, on met le tout et on rajoute les oignons et la gousse d'ail. وهنا نزيدو مع هذاك البصل والحبه تاع الثوم تاعنا هذيك. نديرو ابري نص تاعها برك، ما نكثروش. On va mettre que la moitié de la goutte d'ail. Ensuite on mélange. هنايا نقلبوا هذيك البصل تاعنا، نلبلوه. وهنايا بعد ما دبلنا هذيك البصل تاعنا راح نزيدو لها شويه زنجبيل،
Là, une fois les oignons, on les a fait revenir, on rajoute le gingembre et le poivre. شوية زنجبيل شوية فلة كحل. شوية ملح. Et un peu de sel. Environ une demi-cuillère à soupe de sel. Ensuite, on va mettre notre eau chaude. Voilà. Et là, on va laisser cuire le poulet pendant à peu près une demi-heure. ونخلوه يطيب الدجاج تاعنا واحد 20 دقيقه une demi-heure على حسب ومن بعد نرجعوا مع بعضنا. وهنايا البنات خلطت هذاك لا فيوند هاشي تاعنا مع المقادير تاعو كاع كما راكم تشوفوا. دوكا نبدا نديرو في البسباس تاعنا. راني حفرته هنايا بالموس، قلعت له هذاك الوسطاني هذاك كما راكم تشوفوا، والباقي تاعو درتو منه. هذا ما نطيشوش، يعني نقدروا نفوروه شويه ونديروه اون سالاد ولا ناكلوه حتى ني كيما هكا اون سالاد، يعني ما لازمش يطيش، مش راح نطيشوه. دونك là les filles, là j'ai mélangé mes ingrédients avec la viande hachée et là j'ai pris mes fenouilles, j'ai fait un gros trou, enfin j'ai enlevé le milieu et je les ai mis de côté comme ça. Et là c'est le reste. Et là ça je vais pas le jeter, je vais le passer un petit peu à la vapeur et faire une salade, soit les manger comme ça crus en les coupant finement et faire une salade avec aussi, pareil. Donc on les jette pas. Donc là on va commencer à farcir nos fenouilles. On va prendre une partie et les remplir. هنا البنات نبداو نحشو في هذاك البسباس تاعنا كما راكم تشوفوا. comme ça نبدو شويه ونحشوها كيما هاك، نكملوا حبيبات تاعنا. نكملوا هذوك الحبيبات تاعنا jusqu'à ce qu'on termine nos fenouilles. On les remplit comme ça. Ensuite le reste de la viande on va les faire en boulettes. On les remet aussi dans notre sauce, pareil. On va pas les laisser وهذا اللي بقى لنا اللحم اللي بقى لنا نديروه في نكوروه ونديروه في الدولمه تاعنا، ما نخلوش كما راكم تشوفوا. وهنايا البنات رايحين نحلوا على القدره تاعنا. Et là on ouvre, on va voir notre viande, notre poulet. Il est cuit. Vous voyez, là on va l'enlever. هنا نحو هذاك الحبيبات تاع الدجاج تاعنا.
ومن بعدها نديرو البسباس تاعنا. Et là on rajoute 9 nouilles farcies. Voilà. Ensuite, on rajoute les petits pois. Voilà. Je rajoute pas plus. Un petit peu. Voilà. Et bah, on va le laisser cuire pendant à peu près une vingtaine de minutes. هنا نخلو واحد 20 دقيقة، ربع ساعة ولا 20 دقيقة نطيب ونشوفوا الدولمة تاعنا نحلو عليها. ما ننساش les boulettes de viande. J'oublie pas les boulettes de viande que j'ai faites. Voilà, je vais les rajouter. Pareil. Et là, je vais rajouter un petit peu d'eau, vu qu'il n'y en a pas beaucoup, pas plus. هنا زدت لها البنات شويه ماء، زدت لها هذوك لي بولات تاع اللحم، كملتهم ونخليها طيب واحد 20 دقيقه هكذاك ولا، ونرجعوا نشوفوها ان شاء الله. وهنايا البنات راح نقلي هذوك الطريفه تاع الدجاج تاعنا، نخليهم هكذا كبير، نقلع شويه زيت وندير لها شويه قليان. Les filles, je vais les faire frire un petit peu nos morceaux de poulet. Je vais rajouter un peu d'huile dans ma poêle et je vais les faire frire un peu à feu doux. هنا البنات راح نحلو على الدولمه تاعنا، شوفوها كما راكم تشوفوا، نشعل عليها شويه. Là on va voir notre dolma farci une fois terminé. Et là on va la voir en présentation. هنا دوكا تشوفوها البنات، نحطها لكم شويه في الطبسي وتشوفوها كيفاش. هاي البنات الدولمه تاعنا كملناها كما راكم تشوفوا، درت لكم شويه في الطبسي باش تشوفوها. هذه ان شاء الله تعجبكم، جربوا الوصفه ان شاء الله. وهنايا درت هذيك اللي بقى لي تاع البسباس، درتو اون سالاد، زدت معاه شويه كاروت ودرتو شلاضه كما راكم تشوفوا. Donc les filles, là on a fini notre plat. Je l'ai mis en présentation. J'espère que la recette va vous plaire. Et dites-le moi en commentaire. Et là j'ai rajouté une salade de fenouil, les restes que j'ai enlevés. Donc comme je vous ai dit, je les ai pas jetés. Je les ai passés à la vapeur avec 3 carottes et je les ai fait en salade avec un peu de persil. Voilà, شلاله بالبرسيل والسناريه والبسباس تاعنا. هذه هي ان شاء الله تعجبكم الوصفه وتجربوها وتقولوا لي في الكومنتير. هيا بسلامه البنات، باي باي لي في.